Balestra, sì un vigliaco. Dove ste scale? Perché? E va, ormai cala. Ah. Ah, sicuramente. Sicuramente con le biciclete. Si va mejo a fare quela roba. Io boh. Game over.